Корта бахош йолу хӀума, хӀокху заман чохь къаьсттина дукха а яьлла, корта бахош йолу хӀума. Къаьркъа олий, иштта къаьркъа. И бен билгал доцуш санна, и къаьркъа ца мелча, хьан кхидерг таблетка мелчий, тӀаккха цхьа хӀума оьзчий, тӀаккха башха лаьтта, уьш муьлхха хӀума и корта бахош йолу мел йолу. Цунна хьокъехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? «Куллу мускирин хамрун», аьлла. ХӀора корта бахош йолу хӀума и къаьркъа ду аьлла. «Ва куллу мускирин хьарамун». Дерриге корта бахош йолу хӀума муьлхха а елахь, хьарам ю иза. Ша хьарам йина ю и боху АллахӀ Дала. ТӀаккха вай цхьацца цӀераш етташ, цунах и къаьркъа аьлла, и тӀехь къаьркъа лаьзйина. И ца хилчхьана, иза мегар ю бохуш. Мегар яц шуна, валлахӀи. АллахӀа шен Къуръан чохь ша Ӏазап лур ду аьлла, билгалдина ду шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, цкъа мели цо, тоба ди цо, шозза мели цо, тоба ди цо, тоба къобалди цунна, цкъа а тоба къобалди цунна, шозза а тоба къобалди цунна, кхузлугӀу тоба къобалди цунна, доьазлугӀу цо мелчи АллахӀа шен цӀарца, шен вазалле чӀагӀо йо-кх, цу жоьжахати чохь богуш болу, цигахь охьаэхаш долу и соьла малонца Ӏанне Ӏийр вац ша. Доьазза тоба доха а дина, доьазза ду къаьркъа мелча. Корта бахош йолу хӀуманаш хӀокху замангахьа муха яьржина хьуна аьлчи, вай ма-аллара, цхьацца цӀераш етташ ду, уггаре адам пайда боцуш доккхуш долу хӀума ду иза. Абу Бакр Сиддикъ суал, Дела реза хуьлда цунна. Бусалба дине вале а, бусалба дин юкъадале а, ша ца малар иза кхетта вац ша, хӀунда аьлча къонахалла йойуш хӀума дара и аьлла. Къонахалла йойуш хӀума дара иза. И мел волчун, я корта бахош йолу муьлхха а таблетка хилла иза, я муьлхха а узуш йолу хӀума хилла иза, молуш йолу хӀума хилла иза, муьлхха а и мелчи тагга кхин хӀума ца хилчи, къонахалла дӀайолу-кх цунна. Осалла волу-кх иза, ша хӀун дуьйцу ца хаьа цунна. Шен дегӀ латталуш вац иза. Нийса цхьана метте дӀахьажалуш вац и, бӀаьргаш чу а чӀагӀъеш. Шен дегӀа дола далуш вац иза. Осалла волуш ву иза, цхьа а тайпа хӀума дац цунна. Шен цӀахь болчарна зулам до цо. Шен ден-нанна зулам до цо. Шен йишина, вешина зулам до цо. Цунах, эцу шен кӀантах бала хуьлий, хӀун дан деза ца хууш цунах, оцу хьоле боху даьӀна. Амма цхьа а шеко яц хьуна, и корта а бахош, хьо лелаш волу, хьо милла валахь а, кханалерчу дийнахь хьан доьзал дуьнен чу баьллачул тӀаьхьа цхьа а шеко яц хьуна, хьуна бекхам бийриг хилар. Хьуна бекхам бийриг хилар цхьа а шеко яц хьуна. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамо воьдуш волу стаг, масала, Ӏилма Ӏамо воьдуш волу стаг, да-нана реза а долуш, и ваханехь а циге, Делан некъ бу иза, Далла муьтӀахь хуьлу некъ бу иза, Далла хастош некъ бу иза. Реза а волуш и цига ваханехь а, оцу дас-нанас цунна сагатдарна, оцунна хоттур ду боху цунна. Ӏилма Ӏамо вахана а ву и, Делан некъахь а ву иза, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву иза, хӀетте а оцу дас-нанас сагатдо эцу шен доьзална. И сагатдарна а хьоьга барт хоттур болуш бу, дуьнен чохь хьуна цунах чам хаийтур болуш бу. Корта бахош йолу хӀума.